Ne biri amirnang nangphanjok ne nangphan kepapujun chere tu denang. Ani. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot neli non kedo abangke Tarabasa Lokbok Rongpi arong. Ladak abangke amekar, Lokbok Rongpi arong amekar, Purno Rongpi rong asar lo. Alangli achor, itum kachinghon nei, itum ning chethe nei, alangliphan ke anuttin chinilo. Alangli ke lunsepi, lapen Karbi Lamarjan along cheparjan dunver abangpi, Sangpi Rengkai Ingtipi. Alanglitum arun me alongsi nelitum abang nang nanghumrilo. Alanglitum dak, alanglitum abari arlo, ladak ahidi ajai alongsi nelitum chingki chethan aphan alangli along vang-iklo. Lasi aphrangsi nangliphan nelitum Karbi Anglong Live, labangso channel along nangli apor nangchipidun thek apot nangliphan akero pipajirlo ni. Kardom, lapen kadokave Karbi Anglong Live kelang abangphu lapen abangpi arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Choro parlo ni, labangso ilitum chingki chethan, labangso lamthe isi ajai mek along chengche aphrang phrang nangli ke lunsepi binong apot. Nangli kechengsi alunjir, nangli kachethang klong alunjir pen le, ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan parju-iknon. Ahoklo, Teron sangho kehai. Nangli nangkarju alam ta ahoklo tem. Lasi bang bang kachethan ke, hako ke chingnam pen volar bom, ko bisar ason kalanglo tema. Pirthe along le pupe sitame Karbi Anglong angkang along abangke ahoklo neli ta arnisi angko abangke lunsepilo tema. Lasi neli labang neli lun kelun ke neli ning hangpik, bihek angko penta. Lasi neli lun kelun cheng mate neli audio along neli lun ni mate neli se kachethap cheng ke neli ningkan 92 aningkan si neli, Phre achiklo, tarik 2 ne tarik 1 ne labangso alam si neli Guwahati Auditech Studio along neliphan nangkepon alangli Sarthe Terang lapen ke, alangli producer mate script writer alangli Hoya Sing Hanse, alanglitum si neliphan Auditech Studio along Guwahati along nangponsi, nelitum aphan, neli ta thekthedet sitame pu amat neli ning kehang pen ajok amat neli labangso alun neli ning hangpik lapen ke thekthedet sita pirthe along pachethangji pu neli ning kamatha pen neli kelundun cheng alun ke audio along neli se kachethap dam cheng alun ke lapu henlo. Audio amen a cassette amen ta halabangso ahut ke cassette pusi pu. Non si ajat ajat keklang ahoklo tema. Cassette halaso ahut ke Mongve pu cassette. Lasi Mongve pu along a cassette abangke nelitum kelun dam kedam ke Jonaki Teronpi lapen ke Kahan Tokbipi alangli pirthe along pen, alanglitum banghini ke pirthe along pen che-o-etlo. Lasi neli dolang lapen ke nelitum along non alangli, studio ta dobom alangli Horen Tokbi. Alanglitum pensi lapen ke Soitesor Ronghang. Non sitame alangli dobom along council alongsi alangli voreng varsai choklemdunbom. Lasi alanglitum pensi nelitum dam, lasi neli halaso ahut lun kelun abangke, neliphan abangke, ketok abangke Hoya Sing Hanse, alangli Buklia, alangli hem ke, Bukulia Bahuni Adorsho, alangli hem abangke lasi, Alangli ketok alun ke lapu henlo. Ne biri amir nang nangpangjok ne nangphan kapapudun chere tu de nang. Kopi aphan iklo lake? Laso aphan abang ke neli ta halaso kelun ahut abang ke thangta mane chinine pin lang, kopi aphan tong kepudam ne, kopi aphan tong keparo dam ne, athon keparo dam ne ke neli ta halaso abang ke thangta chinine pin lang. Sitame non aphi aphi an abang ke dunbom dambom klemdunbom pen neli ning mathalo, ne biri amir nang nangpangjok ne nangphan kepapudun chere tu de nang ke. Mane mir abang ke biri alongsi kadokave ta che-e, lasi mathadamlo mir ke arloso atum aphansi kepudam, lasi alang isi alam abang ke osomar chopathelo pulotangte, so arloso pulotangte kachinghon thektik, lasi okurjang nang ke arloso tanglo, lasi nang ke kijuidun kedo kedam sitame nang cheredun tu, lasi cheredun tu, lasi mo apor pen arni pen nangle pulotangte mo nang ta nanghem dorinji, nang do tahai bate doji lapen lasi cheredun pame pen le nang dodun tu pusi kepudambom pusi neli ning kamatha non abang ke. Lasi. Kalang, kalang. Lasonsi neli ning non kamatha le hedi. Lapen ke alam sitame alangli ketok ta, alangli kepanong dam ta ahok tahai po, seta ke neli halaso abang ke lapu an chinidam o-edet lang. Lasi alun ta music abang ke alangli Horen Tokbi, halaso ahut alangli, halaso ahut ba pen sitame alangli ke music alanglisi director. Lasi haladak abang ke ahok lo tema, Guwahati along abang ke Auditech Studio along abang ke music director ne mate studio director abang ne ke neli ta chinidetlo, halaso Santo Ujir labangso ahem aso. Oh. Lasi neli labangso alun sitame neli halaso abang ke kethip ketheng pen tame pachekeng dam o thekthe, neli duk dopik kecharli chenglang tema jo. Lapuji. Ma thekthe, halaso ahut neli tame. Amahra atum ta bidi nangjutdet nangjutdet ta dodo ho, seta kopulang kecharlipo amatsi abang ta thang, mane aning koson pen koson ining nangkerung ne pini amatsi neli tame lundun chailo, lapen ke alangtum sitame neliphan nangkedia pon dokoklo. To tangte. Lasi neli halaso alun kelunde ta jirding tanglo kadokave Karbi Anglong. Mane non ove kimi atum abang ke chininedet tahai, sitame ove ban atum abang ke la nelitum jitu niki la ningkan 61 hini aningkan along kepariso kepukur, kepa-okarjang atum abang ke labangso alun non pu sitame arjulong lapen neliphan sitame nangtheklongloklo pulotangte, ne biri amir nang pu kelun abang lo pulotangte, alangli henlo ma pu ke nepu abang do. Non pu sitame. Lalo. Sitame non ove kimi atum abang ke ahok nangchini-e. Oh, lasi nangpachini aphan ilitum Karbi Anglong Live pen ma. Kalang lo, kalang lo. Tangte, no ning da. Lasi halaso ke scale sitame hedi, G scale pensi neli kelun. To tangte. Ne biri amir nang nangpangjok ne nangphan kepapudun chere tu de nang. Ne biri amir nang nangpangjok ne nangphan kepapudun chere tu de nang. Ari ne kangsam, ne kangsam, gomong de patelang. Ari ne kangsam, ne kangsam, gomong de patelang. Chuhut ne kai ben ban, chuhut ne kai ben ban. Pu neli kelun. Lun la jirding plong lo ma. Laso alun jir nelitum ta arjulongverlo, ase jumepik ani ke. Halaso cassette karjudun longcheng ahut sitame alun jir ate-ot lapen a-lyrics kadokave ta jume-o. Lapen ke non ta alangli ase ke kai ateng kai amang lang, ase jume-o lang non ta. Lasi nangli rong, nangli mahang athek adim, lapen nangli po, nangli pai amen, lapen nangli school kecharli cheng, lapen nangtum korte abang ko-an lo? Lasi Teron sangho, neli ke, neli mahang kethek ke, Langchitung pu apirthe, inglong hilopik. Singhason constituency si puri, lasi haladak neli mahang kethek ke, ningkan 90 ra, ningkan 93 aningkan si, March achiklo aphan koson tong pupo ne ho. Le, tarik 8 si neli mahang kethek haladak. Lasi neli Langchitung pu apirthe alongsi arong amen ta Nihang Ingti arong. Ingti Kiri arong pu ta pu, Nihang Ingti arong pu ta pu. Lasi haladak si neli mahang kethek, lasi neli haladak si keparong ro. Bihek pen setame neli ke inglong aso thangta chinine thangta thekthe. Mane ha, ako ke aphrang phrang ke nelitum ke bojar nangkedun mate hithi hat nangkedun ta helopik. Sandal ta chethon mo ave, sandal ta chethon longle nelitum ke halaso ahut. Lapu-an do. Setame aphi thu abang ke neli haladak si LP school do inglong pu setame haladak polling center do, lasi labangso polling center along school do nangji pusi hadak LP school si Bilangchitung LP school pusi neli haladak phli angdeng an neli kecharli. Lapen ke neli pei amen ke, neli po amen ke Sarthe Ingti. Lapen ke neli pei amen ke Kaje Rongpipi, neli po abang pirthe along pen chi-o-etlo, neli pei along abang non do-iklang. Lapen nelitum korte bang kethom, lapen neli Kesar chikli amen ke? Sarthe Ingti. Sarthe Ingti. Neli ik abang ke, neli chikli po abang ke inutvet. Rensing Ingti pu. Alangli non kene dak Langhin alongsi, PHE alongsi alangli voreng varsai choklem bom. Lasi alangli non kedo ke center. Alangli inutvet. Neli chikli po abang ke inutvet. Lasi neli haladak pen lo kecharli angdeng abang ke phlivet athe haladak abang ke ME school ke ave. LP school anchot. Haladak he. LP school anchot lasi aphi abang ke phli angdeng abang neli nang-unlo, nang-undet pen kedo athai kave, kedo adim kave ta neli penang akesung do, setame nelitum, neli po atum abang chepho chero dosi ladak Tarabasa, Sarthe Ronghang arong pusi do, lasi ladak Ingti hem do. Neli pesar hem lo tema Borli Ingti pu ahem si, neli ladak si lo kecharli pen neli boha kedo si. Ladak Tarabasa ME school alongsi neli pho angdeng pen neli kecharli. Oh. Ante la nangli la jutang jubat nim rokom la nangli KCS along ta chepadukdun ver. Athema nangli Taralangso along ta nangli ke hadak ta kangsai abangpi ta manlo bo. Manlo. Manlo. Manlo, manlo. Manlo. Kosonsi nangli jutang jubat nim rokom pen, kosonsi jutang along kacherapdun, KCS along? Lasi Teron sangho sir, neli ke jutang along kacherapdunji pu ke aphi alam lo, halabangso ahut neli ke keboi ta keboi det tema, lapen ke lo kecharli ta neli ke bang hem si kedokok. Bang hem si dodun bom pensi neli lo charlidunlo. Lasi ajat pen punon setame neli lo kecharli abang neli ning hangpik, halaso ahut thek thekthe, neli ahok alam thekthe det setame neli ning hangpik. La amatsi neli Tarabasa ME school along dunlo. La halaso ahut abang ke function pu doma be, summer vacation pu pu ahut he. Oh, do, do. Gorom bondho ta pulo summer vacation le he. Laso ahut function pu do. Laso function along haladak bang kekan cha pacharli do, teacher atum mate master atum hedi, kekan pacharli do, halaso kekan kelun man man mama abangphu aning kehang abang aling ke lun ta lundun long. Kemen chethapdun long. Lapen lun kelundunji abang ta nangmen nangchethapdun long, lapen kekan nangning hang abangpi abangphu setame men nangchethapdun long pusi halabangso ahut master nangkepu nelitum. Amatsi laso ahut nangpu pen ajoine amatsi neli ta lun kelun abang neli ning hangpik. Amat arnisi abang ke neli men chethapdun det haladak. Neli men chethapdun det mane lun kelun neli ning hangpik. La pho angdeng ahut abang. Pho angdeng kele dam adihu abang, laso summer vacation ahut neli ta neli men chethapdun det ma. Kopi alunsi kelunpo ma laho pu neli ning matha bomlo amat neli ning ham neli bihek pen setame hedi hurong ro kejui pen setame neli Morsing Kro alun, lahai hui Pokhila Lekthepi alun, lapen ke Bidya Sing Rongpi sir pen halaso Sekola Hansepi baideo neng labangso alun pensi hala long play pune pine ahut halabangso ahut neli la record player along alun lam abang le pine kam jam dolo pulo tangte pen chomangkan pine ne ahut alanglitum kerot rot. Kerot rot do arjudun long. Amat neli ning hangpik. Setame neli tar abang lapu-an un-o-e thek-o-e amatsi halaso pen vangbom neli ning hang Morsing Kro alun, Pokhila Lekthepi alun, lahai hui neli arjubom, arjubom alun kelun abang neli ning hangpik. Lapen ke Hindi alun ta kelun neli ning hangpik halaso ahut. Thek ke thekthe. Mane neli alamthe abang ke a word abang ke di neli buji damdedet. Setame alamthe labang, Lata Mangeshkar alun tangho pen Asha Bhosle alun tangho pu. Lahai alun kelun abang ke, mane karju neli ning hangpik lapen ke kelun neli ning hangpik. Lapu Teron sangho. Amatsi labangso ahut neli lun kelun neli ning kehanglo je kopi alunsi lunpo ma pu ma neli aphrang phrang ke radio pu doma be. Do. Radio do di. Lasi laso radio ke Philip radio pu doma be. Do. Do di. Laso Philip radio along le, lale la pipi a program ne kevang vang le, non malom le la kosonlo Bina ka Geet Mala pu doma be. Ladak nang rot rot do mati. Lale Budbar arni pulo tangte ajo baji 6 ne 7 ne nerkep pen ne lapuson nangkerot rot do. Lasi laso radio alongsi neli kechotong dunding titi bang radio along neli hem radio kali anta. Neli hem ke radio ta ave thangta ave neli kebojat ahok alam. Amat hedi Neli ning hangpik amat batai si hini arjulong neli. Ejir alun Tribini pu film alun. Tribini pu film alun ajir ding tanglo Raj Babbar pen kekan atum abangpi ke alun kelun abangke Lata Mangeshkar. Lasi kekan atum abangphu abangke Raj Babbar pen Roti Agnihotri. Dei, non si, non ansi, non nelitum mobile ot kre ansi neli alangtum aphan kechetheklong seta alun kelun neli ning hangpik laso. Hindi alun si neli ning hangre. Oh. Aji Tribini. Amatsi ke la, lason pensi nangli abang jutang pen cherap bom. Lapulo, lapulo. Te Taralangso mentu ningkan si kedun chenglo. Lasi Teron Sangho sir neli hedi amat laso nangli lam nangbing pen nangdak he laso pen lun bom, lun bom, amatsi son lun dun bomlo. Amatsi laso pensi KCS atum dolo. KCS atum abangke June pu doma ave. June pu nangkeseng cheng. Oh. Laso nangsengdet pen abangke neli ta ladak Tarabasa ME School pen abangke Theroksi angdeng abangke undunlo, nerkep angdeng pidun ke Karkok. Karkok High School si neli nerkep angdeng an pen porhidunlo. Amat laso keporhidun pen amatsi. Anke laso pen ke 1986 lo he jo. Dei, ningkan 98 aningkan abangke pirthe along kadokave atum tame arju, chini hurlo setame neli abangke pali damdetpo, movement nangchenglo mati. Laso movement pen along abangsi neli ta asapso kecherapdun dokoklo ladak. Laso movement along pen dunbom, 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 ma program bibom mati. Along, along, along program bi mati Teron Sangho. Amatsi laso along pensi lun kelun a-program pen neli ta bibi. Amat hadak pensi neli ke arnisi Karkok KNCA pu do. KNCA amahang kethek, kene pilho Agosto tarik 1. Dei. Agosto tarik 1 ahut KNCA pu hadak program bilo, amat ladak lun kelun a-program ajo bilo. Amatsi hadak along neli kelundun cheng. Rat along kechepaklangdun cheng ke. Amat la hadak nangpalun ta, majok ta ali non ta alangli non dobom la, alangli KCS non president do-ik bomlang, alangli Chandra Singh Kro. Alanglisi neliphan abangke la stage along nangkepalu cheng ke alangli, alangliphan neli Chandra Singh Kro aphan alangliphan choro re un-e. Lasi alanglisi neliphan nangpaludun lo hadak. Lasi neli hadak ta mo pen mohet neli kelun alun neli ning kehang thektik pu Tribini alun si hadak ta neli kelundun. Amat alangli matha tho laso so kelun ta ning hang lapen ke ase ta asap sup dokok tahai bate do, lasi along kaprek kaprek Karbi alun palun nangselang pu pensi, laso pensi neli along kaprek kaprek mo pen a-audio cassette lahai tame neli kedunlo. Kelundunlo. Amatsi ke Taralangso ta. Amat ke laso pensi ke Taralangso ke gene lo mati, aphi an abang ke Taralangso si ningkan 97 ra, kopilo ho, ningkan 97 ra ningkan therok, ano ho, 1994. Aningkan si Taralangso ke Karbi Youth Festival ke kecheng damchenglo mati sa. Di. Lasi hadak setame neli hadak competition dunlo. Dei, laso ningkan kali, puthot ningkan si neli competition. Kopi, amat kopilo kelundun ke? Puthot ningkan abang, 94 ningkan abang kali, 95 ningkan si. Kopilo kelundun ke? Ning 95 ningkan si neli hadak competition. Kopilo kelundun? Neli kelundun ke Samphri Adapprang pu alun. Samphri Adapprang pu alun si neli hadak henlo kelundun cheng. Oh, longdun. Longdun. Aphrangsi nong isi neli kelonglo sa. Te nangli la second album mate second alunjir nangli konat studio alongsi kabonda nama sa la laso alun pi alun lo? La Samphri Adapprang pu setame ketok ke alangli Sarthe Terang sir si, alangli nangthanlo labang. Ketok. Dei, Samphri Adapprang abang ke. Oh. La setame nelitum ladak Guwahati Auditech Studio along thotsi nelitum kelun dam. Oh. Labang ke neli ahok lo ladak Rongpihem along nangchepadondun, neli Rongpihem along nangdun-etlo pen neli sopi akeng si Dingjir pu ta, alangli akeng dambomlo laso ahut ke. Nelitum haladak nangponlo laso ahut nangkepon thot setame Khoya Sing Hanse atum si neliphan nangponlo haladak. Khoya Sing Hanse atum pen alanglitum penanso nangkepon he. Pen Sarthe Terang ta dolo, pen kadokave atum dolo he. Lasi haladak si nangponsi neliphan ajo nangpalun, Samphri Adapprang pu alun nangpalun ke Auditech Studio along ajo baji 10, baji, ano, baji 1 ra chitim along si neli labangso alun ke, Samphri Adapprang alun ke neli hadak recording. To ante ilitum Karbi Anglong Live kelang ra la aphan parju-ik na. Laso alun he di. Oh. Neli labangso alun ke music tame la thot setame alangli Horen Tokbi si, alangli lo music ke. To tangte. Lasi. Samphri Adapprang kethur honelang, amtar pengamang, ejai dine kevang. Nampi avo Neli pangkrang krang, sampung vek kevang, kari punang pan, era senglong linang. Hello. Labangso alunjir ta bikrai lang, so moment kecheng ahut lo la, moment cheng ahut labangso alunjir ta penang an tape record along kelun ase palengvong, palengvong laso alunjir. Neli ahasut ke matha damde nangli si kelun po. Neli matha abang ke bang si kelun bon. Kalang te masa. Ani Pukhila atum mate bari atum te kelun ma pusi matha dam. Oh, la. Non ansi neli same chinik pin lo. Oh, kalang. Alangli ase jumepik lang. Lapen kosonsi ladak non abang ke nangli kedo abang ke Lindok Rongpi arong. Lapen, Lokbok Rongpi arong. Oh, Lokbok Rongpi arong pu abang di. Kalang, kalang. Labangso Lokbok Rongpi arong, dak Rongpi hem, mate dak ke rong asar hem lo. Nangli ke abasapi lo. Pulote ladak ke korte ta bang sirkep ne do bo. Do. Bang sirkep korte angbong bang sirkep do. Karbi angbong pen ke korte angbong kachinghon, dim aklong isivet adim along kedo sok sang phelang chethak thepin pen dovet thakvet ke korte angbong ke ladak ta Tarabasa, Lokbok Rongpi Arong. Lokbok Rongpi Arong. Ladak ik Purno atum ta isi lo. Atum korte bang sirkep. Inut ne banghini abang ke avelo bon. Te kosonsi nangli ladak arong asar aphan le, mate dak ik Purno lo, Rongpi sangho pen kosonsi nanglitum chelang lo? Te laso alam pulo tangte, Teron sangho, chethan-ik nangkok pa he yo. Oh. Nangke nangke arju plum lo tema. Seta lahenlo pirthe along monit atum ke en keche-en kechedo, kechepadon kacheparap, mate keche-en kechedo aphuthak ke Arnam si bang ikevan. Dei, kalima. Arnam jongsi vanve pulo tangte. Lake ahok alam lo. Etehang jongsi ave pulo tangte Arnam arni jongsi vanve pulo tangte chetong ti. Lasi. Konatsi chetong nangtum, mane chomong kanong ma? Lasi Arnam kevansi nelitum aphan ta nangpachetonglo, chetong ti nelitum ke. Alangli le aning nangkehang lapuson ta kali, neli le neli ning kehang lapuson ta kali. Te kosonsi? Lason mane alangli non neli nipi dak Rongpi hem asarpi abang ke. Mane neli pu atum ke chepho. Kechepho lo, apisar asopi lo, amat neli ni lo. Oh. Lapuson lo jo. Neli ni lo. Nangli ni asopo aphansi. Neli ni asosi neli abang ke chedo lo. Amat ke alangli sitame neli kosonsi bang kethe keding ahem, kethekser kereser ahem kosonsi neli kelepo, lapusonsi neli ning matha le he. Athema. Komatsi nang-arjupilo nangliphan? Alanglitum ke neli lokhei, dak ke dak laso bangso Rongpi arong pen labangso Rongpi hem abang ke ahok lo tema ha, British adin ahut pensi, neli phu Langtuk pensi alangliphan ke British atumsi sorkari kangbura kebat teka ladak Rongpi hem ke. Kalang, kalang. Alangliphan sorkari kangbura bat kangdet pen neli phu Langtuk chevoi-jui pen ke asopo angthun nangji pusi asopo neli lokhei amen lo tema, Arnam amen ta pu nangkok pu tema. Oh, te. Tara Bor Kangbura. Oh. Tara Rongpi neli lokhei aphansi sorkari kangbura bat tekanglo. Laso pen neli lokhei abang pirthe pen chi-ujui pen aphi do abang ke non neli hem asor abang ke alangli sopo pura neli hem asor abang ke alangli risomar angkosi sorkari kangbura rong asar abang ke kali. Rong asar abang ke kali, sorkari kangbura neli hem asor abang ke. Lasi neli hem asor abang ke risomar ako pensi sorkari kangbura akam keklem. Neli ta katherak kaphere ta do setame Arnam arni nangkevanlo ne pine chetheklong loklo. Neli ni abang nang-ong asopi do. Inglong asor, inglong aso setame, bang koson to nangketheklong ne chinine det do neli ta ladak nangleji pu ke neli ning ave Teron sangho. Eson alam, nangli lam nangmengpetlo. Chok, thank you. Penang an anim osomar atum, jasemet inglong arlo kedo, ahavar kedo, thoi apinso le long asonte pu akemang dodo ma la. Bang bang chethan than. Akemang do mane neli ke hako pen setame neli korjang ako chekrong pen pen neli rong ru pajui bom setame hedi neli ke inglong ke doselet ong. Doloi lo, dode lo inglong ke thangta kechini ave, kethek ave. Akere muchot atum aphan chingki longle, chethan longle, pen thekdun muchot, redun muchot, chinidun muchotji mene, thoi le dolongte, thoi apinso aphan le dolongte, inglong ke inglong asai tiki selet ong bihek pen, rita pan loilo, rita nong loilo, bak ta arlu loilo, sok ta keroi onglo. Lapu po. Sok ta roi loilo, pu jatlo inglong abang ke, lasi inglong apinso aphan ke dodelo pusi neli halabangso pen ta neli ning matha. La, amatsi di lasi majok tame la tame la tame tame thoi ari osomar aphansi, thoi pinso aphansi dolong nangpo. Dolong nangpo pusi neli ning keha. Ahoklo penang an alam ilitum chethanlo ni. Nangli ilitum ke havar along ta ilitum Lamarjan shooting rappetlo, kalang. Lapen Honjat along ta ilitum, kalang, shooting rappetlo, karlitang, ahoklo, hala Longkiri Bey. Ahoklo, ahoklo. Chikimo nangkokpo. Kalang, chikimo mejok. Ilitum la hini a-Lamarjan along ilitum ke dodun rappetlo. Kalang. Oh. Lapen nangli Lamarjan along non amat ke ko-an bak si nangli cheparjandun long. Pen nangliphan kosonsi rat atum nangchinilo? Lamarjan along a-scene. Ahoklo, Teron Sangho. Lasi neli Lamarjan along a-scene ke pudamlo pulo tangte, neli Lamarjan ka-shootingji aphanta neli ning hangpik. Neli mo pen kechethanbom ahut le damlipo neli Karkok high school porhibom ahut. Aphrang phrang ke Durga Puja ahut le lale kene drama. Natok drama pu dodo ma ave, dodi. Do. Lasi neli laso drama ke-endun cheng abang ke center alongsi, center Puja Bari along do. Ladaksi drama dak ketok ta non alangli nelitum arong lo. Dili Timung si alangli labangso drama selamlo. Drama selamsi amat ke neliphansi hadak nangpa-shooting. Dei, neliphan nangpa-shooting. Amat ke laso pen amatsi Lamarjan atum tame halaso ke non ason pine mobile, TV pine ne along ke klangdunde he ahok. Setame neli abang halaso tame mane therak re phere re mane therak tungte jan monit aphan. Kethek abang ke kali he, thek kethek there ke re re. Setame monit aphan katherak kephere abang asapso akepajum dokok lapu neli abang ke. Chon ang lapu jo. Oh. Amat ke laso pen amatsi neli ning hanglo amat. Amat ke non choro re ne alangli pirthe pen che-o-etlo tema ahoklo neli jepi, Tado Beypi. Lapen ke alangli Rajiv Sir, Rajiv Kro, lapen ke alangli non setame alanglitum pirthe along dobom nang alangli Bikha Mahajon, Dilip Bey, lapen ke director sir Babu Rongpi, lapen ke Horen Tokbi sir, alanglitum aphan ke neli ahin pen abang ke choro re-e alangliphan ke. Alanglitum aseng, lapen ke nelitum along dolang Maluti Rongpipi, alanglitum aphan choro re-e, alanglitum si neliphan hedi, neli mo pen angtang pu audio cassette selambom ahut dei, labangso si alanglitum Guwahati along aseng pu shooting bom laso ahut. Rajiv sir atum a-project. Shooting bomlo amat ke neliphan ta lun kelun, neliphan Horen sir si, Horen Tokbi sir si nangponlo. Amat hadak lun lun bom K7 pu a-studio alongsi. Haladak si nelitum labangso alun lun dambom angtang pu audio cassette dei. Amat haladak pen amuka ta doma pu jalo do, pu jalo he. Amuka ringkang tipi ta lun kelun along doma pu do. Ante do pulo tangte dak aseng alom si nangpa-shooting dun tha pu neliphan. Amat ke aseng shooting pulo ke aseng along abang ke neli ta aphrang batai hini ne phule, ba alangtum phule pusi pule he setame ingdeng kethom ne ke ingdeng hini ne par-etlo ladak. Amat ke neli ta koson ma lo ho pu amat dun kedunlo, amat nangpa-shooting lo, lason son pu amat ke laso aseng along pen ke shooting pen amatsi neliphan ta nangponlo. Non tame aseng part 3, 4, 5 lapu an ke dolo aseng along. Laso pensi angko puthot choro nangji alanglitum aphan Bikha Mahajon lapen ke alangli Rajiv sir lapen director Babu Rongpi, alanglitum si angko puthot Sambepo pu film nangli ta theklong long pedi. Theklong. Sambepo pu alamarjan. Theklong. Sambepo pu alamarjan along abang ke haladak abang ke neliphan si koson to nangtheklong ne, neli lam neli ki keningje pen lo ne, amat tengte koson lo ne amat neliphan si sarpi a-part abang ke nangketak. Nangtum kadokave Karbi Anglong Live kelang atum anta theklonglo mati. Sambepo film along hala la Rajiv sir matangte ladak la Sambepo pu asarpi kechekrong dun ke neli lo haladak. Oh, nangli ahin pen itum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan. Nangli ahin pen isi kachethang klong a-dialogue nangli ahin pen to. Dialogue abang ke haladak abang ke penang kedo he. To kopi abang la. Kopi pu hamun, neliphan tong ne kepatin pon ma pusi neli haladak kaningje. Laso pen det ke abang ke hala Sambepo aphan mane hala a-film along ta, alamarjan along ta nangtum theklonglo, lale nelitum abang ke sarpi sarbura abang ke pirthe pen damjuilo mati. Damdet pen amat la asopo ke nangkachiridun pirthe adang le pupe setame inglong kre-ni alok kre-ni ke nangchiridun thailo seta ke nanglong undedetlo. Kopu abha kopai keme pen nelitum ha Chomarong, hala Bikha Mahajon pen Chomarong along hem along dobom ahut si haladak si la Sambepo pu nangchiridun rok do mati sa. Dei, laso nangchiridun rok pen neli kipu he, hadak he. E po, e ladak ke jo, e apun kechok ajak kechok atum iti ke nang nangledunde po. Nang kosonsi nang, e nang keledun roklo ma po, Sambe. Nang, e dak ke apun kechok ajak kechok atumsi dak ke nang keledun chot. Nang nang keledun rok ke nangkopai kemelo po, sitame dak hem dam mo dak. Mo nangpo pen itum ta vangpo dei pusi ne hadak. Acting ta langme-o alangli. Lasi aniphan neli sap o isi a-script pipo, nangli dak masi acting nangpo. Non ason son nangli hem boipiklo. Anke nangli sopo abang ke matric ke pass, anke college kedunji ke Diphu Govt College kedunji pu. Ke nangli along thu ke sika isi ta ave. Kesung thektik labangso kaningri non ajo nangli mekjang thekthe laso kesung. Nangli ning nue si pasi mutu labangso a-dialogue lapen labangso acting bik tha. Ai, kopu ajalo ma bahak ta kopai nangketang ta. E keduk det keboi det apor seta neso anke matric angdeng anke nang-undunlo. Seta nonke ason dopik selang form ka-fill up apor nangletanglo. Konat atangka maha si ne kelongpo ma, tangka ave maha ave. Konat pensi ne neso kepacharli thekpo ma, konat tangka maha kelong pensi neso kepacharlipo ma. Kavedet keboi keboi ong. E bang bang ason, e pathekdunji paridunji pule ne matha seta jo kopulo ma. Tangka maha kave pen sung ong. Oh. Ante nangli sabo ki ekdom tragedy, tragedy acting to. Ekdom kechiru. Ahok lo. Alangli pen ke neli sitame ilitum chupidamtang kopi alam arjan, Dhoniram Tisso. Mirbin, Mirbin. Mirbin along sitame ilitum cheparjan long rapetlo. Mirbin Lamarjan ke non ta chethan amte mithu phok ti athema khei charbu ahut si labangso script ateng si nelitum Lamarjan along shooting lo, labangso shooting ahut nelitum penang an Longku Longdang, Langroi Langjeng sitame nelitum hat nang lo shooting ahut. Chepadukpik an lo. Kalang. Pen labangso Lamarjan penang an nong-e sitame longponlo pusi arjulo. Lasi ani ilitum penang an alam chingki chethanlo, nonke nangli hem ta ke sai dokok apot. Oi, oi, oi. Lasi kaprek arni le ilitum ako puthot chingki chethan angthun padothun na. Lasi jutje aphrang phrang nangli ahin pen lunjir. Nangli kelun, nangli ning chingsamnei alun. Neli ning chingsamnei alun ke neli aphrang si neli kelun chengmo pen among vepo kesar along. Vanji mir pu nangphan kithir along e aman kachesong among ve aklam pu alun. Neli non an setame, an akesar ta non an tame halaso ke CD mane disc aplang along ta avedetlo ne pine neli ke chininedetlo ti. Ama solo Teron so avedetlo. Ama la solo na avedet ma an ke chiri ta chelong thekthedetlo. Lasi hedi neli ning mathalo, neli ahin pen jongsi tangka maha jongsi dokok pulo tangte lahai alun puthot neli ka-recording ji aphan neli ning mathapik. All the best. Setame neli ahin pen tangka maha kave ajoine pen amat kaduri pen ajoine ma hedi neli non put tame recording. Oh, lalo. Ingtungduk. Lasi ani aphrang phrang kelun alunjir mokha disc along kavedet one mate recording along ta avedetlo, non abangke labangso alunjir online chiribom ta avedetlo lapen longthai avedetlo. Lasi alangli lahai alun pangbobedetji aphan chelun thuji pusi aning hang. Si komane akorte ingjir atum jongsi alangliphan kanghon kangjinso pen nangcherapdunji pote, neli contact number chepipon-ikdetpo. La nelitum ako neli contact number longle, GPay longle nanglitum nangcherapdun tame. Neli number ke 9365518931. Labangso number longle komame jongsi alangliphan kanghon kangjinso pen cherapdun ingtung pote neliphan nang contact tame. Lapen alangliphan tame nelitum cherapdun nangji. Lasi labangso alunjir parjuik tha. Neli halaso hedi, mane laso alun abangke neli ning chehangpik. Lasi alun ke mathadam pulo tangte neli ke halaso ke mo pen ason thakthak thangta chinine. Mane akemathadam kopi koson aphan ne thangta chipu thekthe. Setame labangso alun abangke, alun abangke, alun alamthe arju-etlo pulo tangte movement alun ta dokok tahai. Ba tangte ave movement alun kalidet setame monit ke arnisi ke pirthe pen che-ovek di. Ahok lo. Che-ovek. Lasi labangso abangke pudam hedi. Che-o pulo tangte ilitum ining kachingsam ke mane non pusitame do ningkan isi pen pirthe pen chi-odep tangte ning do pulo tangte ningkan isi pen mane mir pu kechipi dam. Ma tangte ningkan isi pen thesere kethon. Manpeng kechipi lapuson dokok mati. Manpeng mane jo hormu horta kachinghon asin, kachinghon asin kechipi lapuson do di. Lasi ladak labangso alun ke Sarthe Terang si alangli ketok lasi. Vanji mir pu nangphan kether along e aman kachesong among ve aklam an kachesong among ve aklam. Vanji mir pu nangphan kether along e aman kachesong among ve aklam. Kachesong among ve aklam. Neli halaso. Neli arjulonglo laso, neli ta arjulonglo, laso alun je. Arju ta arju mepik, non ta arju mepik la. Ahoklo lahai alun ke netum online search lo pute ave, ave, netum ave. Penang an, ave. Pukhila Lekthepi alun ijir jirni lason dolang, aphrang phrang alun mokha. Kalang, kalang. Nangtum alun amokha ke avedet ason. Ne biri amir nang abang ke do. Oh. Amat labangso alun abang si neli chelong athai ave, daro si neli ning chedukpik. Lapen ke neli non kadokave aphan neli choningri detpo, nangliphan pen pen le he jo nang choningri abang ke lasi non neli sitame kadokave rat aphan neli message pingtung abang ke lapu henlo. Teron Sangho sir. Lasi non neli hadi, mo pen ilitum chethan chimum-etlo sitame ilitum Karbi akhei. Mate ilitum Karbi jutang jubat porom puthi dokok di. Lasi non ke neli abang ke nangli nang-arjuje das tame neli nangchethan det, nangliphan nangchethan detpo. Non abang ke porom puthi alun alam sitame rim nangkok ilitum ke. Lasi neli abang ke labangso porom puthi alun kelunji aphan tame neli ning hang. Ha. Lapen ke keplang kephi alun ta dopik. Lasi lahai hui sitame pirthe along non neli dak mobile along anut kaprek kaprek abangphutin kethek ta do, abangphutin along sitame do di. Lasi lahai tame neli ketheklong dopik. Thik lason thakthak si neli ta. Mane alanglitum ason an le pudunde sitame alanglitum aphi apha sitame neli non porom puthi alun kelundun aphan neli ning hangpik pen ka recording ji aphan neli ning hangpik sitame neli khi kave pen amatsi neli lapu hai sitame neli pen lun ketok lam ketok ta neli ning hangpik. Oh. Sitame inut banghini atum na, mane neli novel le kethek-et ke kali sitame cherap chetu rap ari jongsi do pulo tangte neli lahai ta neli ning hang pen ke kelun sitame keplang kephi alun hai sitame neli kelunji aphan neli ning hang. Neli ning hang la. Hoklo, hoklo. Lasi ilitum, alanglitum ason son abarim artist lo, alanglitum khei aphan ko-an one kachepaduk abangpi atum lo, lun kan pen chenglok di, lam arjan along pusitame ilitum aphan ko-an one chepadukpi. Lasi ilitum ta jongsi do muchot atum pulote, matha thek muchot atum pulote alangliphan ason son ilitum puthot kangthur pon akenangsot. Lasi nelitum pen Karbi Anglong Live aphan lapuson apor nangchipidun thek apor nangliphan sitame suri suri akero pipajirlo, lapen ansose nangli kai lapen nanglitum hemtun isi ansose phumen phulok chethe pading lonang, ansose rat nam ahirjume pajir pado lonang. Lasi ilitum Karbi Anglong Live kelang rat aphan kardom chipira labangso ajai mek ington pon-ik koma. Tangte? Tangte. Kardom.